Ужар папкысе йодмаш-влакым умбакыже шуктат. Лишыл жапыште Звенигово районышто корнын ик ужашыжым шотышко кондат. Кокшайск-Красногорский кугорно шотышто ятыр еҥ тымарте вуйым шийын. Тиде корно ужаш шотышто Россий президент Владимир Путинын шокшо линийышкыжат йыҥгыртен ойлышо-влак лийыныт. Тиде вуйшиймашым Владимир Путин июль тылзыште ужар папкыште моло йодмаш-влак дене пырля Александр Евстифеевлан кучыктен. Кызыт тушто корным ыштат. Тошто асфальтым пӱчкын налын, уым шарат. Пашам «Марийэлдорстрой» предприятий шукта. Контрактын акше 40 миллион теҥге. Чыла пашам 3-шо октябрь марте мучашлыман, но чоҥышо-влакын мутышт почеш тиде пашам ончычрак шуктышаш улыт. Корнылан 4 ий гарантий пуалтеш. Кокшайск-Красногорский корно дене шуко транспорт коштеш: школ автобус, грузым шупшыктышо-влак. Ик суткаште тиде корно дене кокла шот дене 2 гыч 3 тӱжемат 700 утла машина кудалын эрта. Ачалыме корнын кужытшо 3 километр. Тылеч посна тений трассыште лаке-влакым петырат. А вес ийын тиде корнын 15-ше гыч 12-шо километр марте ужашыжым капитально олмыктат. Палемдыман, кызыт корно-влакым эше Морко, Уторъял, Параньга районыштат тӧрлат. Марий Элын делегацийже Коми республикыште 33-ше гыч 30-шо сентябрь марте Сыктывкар олаште Российысе финн-угыр калыкын съездше эрта. Элнан 40 утла регионжо гыч 300 утла делегат йылме, экологий, калык-влакын тазалыкыштым да этнокультур поянлыкыштым аралыме нерген мутланат. Мемнан республика гыч вуйлатыше мер пашаеҥ да кидпаша мастар-влак каеныт. Съездын участникше-влак Россий Федерацийысе АФУН-ын вуйлатышыж-влакым сайлаш тӱҥалыт. Паша айдемым сӧрастара, маныт калыкыште. Айдемат шке пашажым сӧрастарен кертеш. Лач тыгай пашалан парикмахерын пашажым шотлаш лиеш. Жанна лу ий наре парикмахерлан тырша. Тиде пагытыште шуко еҥ лач тудын мастар кидшылан ӱшанен. Кечеш тудын деке 35 еҥ толеш, а пайрем кечылаште 40 еҥышкат шуэш. Тӱҥжӧ чот огыл, а паша чонлан келше лийшаш, манеш парикмахер. Тиде пашам мый йӧратем, уло кумыл дене пашам ыштем. Мыят тыршем, тунемам садак. Вот, шуко калык дене палыме лиям, моткоч мылам, кузе ойлаш, чонемлан келшыше мый тиде пашам шкаланем муынам. Значит, тиде пашам мый йӧратем. Пайрем ончыч даже кочкаш жап уке. А кунам тыгай, кузе ойлаш, выходной годым, кузе тыгай вот уремыште тыгай сай погода, калык чылан чодыраш толыт, пакчаш толыт. Вот, природышто улыт, ну, чодырашке коштыт. А кунам, кузе ойлаш, вот, буднийже годым шукырак пенсионер-шамыч шукырак коштыт, а кастене молодежь коштыт. Парикмахер лияшлан илыш дене тӧр ошкылман, кӱлеш шинчымашым погыман, опытан лийман. Тиде профессийыште тунеммаш гына шагал. Тыште айдемын талантшат изи огыл верым налеш. Кажне парикмахер паша айдемылан лӱдыкштымӧ лийже манын, чыла мерым, правилым шуктыман. Кугу стажан пашаеҥын Жаннан мутшо почеш парикмахер пашаште тӱҥжӧ калык дене кутырен, нунын темлымашыштым колын моштыман, а эн тӱҥжӧ арулыкым эскерыман. Парикмахер лийшаш в первую очередь шкеже ару. Прежде чем толаш парикмахерскийыш, калык должен мӧҥгыштӧ вуйым мушкаш обязательно тиде. Потому что кунам эмлыме верышке тый кает, больницыш, ну, чылан вет лавра огыт кошт вет. Вот мый тидым, тидлан мый, значит, толашем. Вот эре калыклан мый ойлем, толза. Если вот, допустим, та ж могай сложная покраска, та ж могай то, что, ну, покраска нерген, вот, та ж могай тыгай паша лектеш, мый тидлан наоборот ойлем, что буйдам идам уж. Вот, а кунам тыгай стрижка, прическа, укладка, обязательно будем мушкаш кӱлеш, обязательно. Клиент кунам толт, вот, кунам мый декем поручение креслышко, вот, мый онын ончылно расческа-влакым налам могычын, дезостор гычын, и ножницым налам, инструмент-шамычым налам стерилизатор гычын, вот. И пыштем шӱшкыжӧ воротничокым, вот, арум. Кажне айдеме моторлык салоныш але парикмахерскийыш кайыме годым шке тазалыкше верч шонышаш, тӱткӧ лийшаш. Толшо еҥ теве мом шотыш налшаш. Салонышто эреак ару вургемым кучылтшаш, кечылан кок гана уборкым ыштышаш улыт, кажне пашаеҥын медицина книжкаже лийшаш. Пашам тӱҥалме деч ончыч да пашам пытарымеке, мастер кидшым шовын дене мушшаш. А мутлан, кич сервисым пуышо услуго годым чыла процедура деч вара инструмент але тӱрлӧ материал дезинфекцийым эртышаш да молымат эскерышаш улыт. Тидын нерген увер чыла салонышто лийшаш. В ходе проверок Салонов красоты, парикмахерских. Моторлык салоным, парикмахерскийым тергыме годым противоэпидемический мероприятийым эскерымым ончена. Пытартыш жапыште нине маникюрым, педикюрым але прическым темлыше салон-влакын чотышт койынак шукемеш. Садланак тӱткӧ лийман. Мутлан, инструмент-влак эреак ару лийшаш улыт, а маникюр да педикюрым ыштыме годым эшеат тӱткӧ лийман. Тыште коваште эмганен кертеш. Садлан инструмент стерилизаций да дезинфектологический обработкым эртышаш. Тидым огыт ыште гын, ВИЧ-инфекций, гепатит, грибок чер але тӱрлӧ инфекций чер куснен кертеш. На указанных объектах. Специалист-влакын мутышт почеш пытартыш ийлаште Марий Элысе парикмахерскийыште да моторлык салонлаште правилым пудыртымаш лийын огыл. Но туге гынат кажне гана тыгай верлашке логалмекыда тӱткӧ лийза да парикмахер, маникюр да педикюр дене мастар-влакын пашаштым эскерыза, а эн сай да лӱдыкшдымӧ тергыме мастер деке кошташ. Илыш ик верыште огеш шого, эре вашталтеш, у шонымаш пурталтеш. Туныктымо процессыштат тыгак. Пытартыш ийлаште туныктымашке пурталтше у йӧн ден метод-влак тудым йӧршеш у шинчаончалтыш дене ончалаш таратеныт. Тидлан амалым 2021 ийыште федерал кӱкшытыштӧ пуртымо туныктымо стандарт амалым ыштен. Тунам шанчыеҥ ден марий йылмым туныктышо-влак ончылно кугу задача шоген. Учебник-влакым ФГОС-ын йодмыж почеш ямдылаш кӱлын. Тидын годым эше марий йылмым шочмо да кугыжаныш йылме семын туныктымо программым шотыш налаш кӱлын. Шуко школжо паледа районлаште утларакше мошко каят ынде кугыжаныш йылме программ дене пашам ыштат. Но туге гынат тиде шке, кузе манаш, калык йылмым манна, национальный йылмым вияҥдымаш тӱҥ лийшашлык. Вет тӱҥ шотышто тиде манна тӱҥ калык улна, тӱп калык улна, сандене тиде йылмым сайын палышаш улыт. Чылажат. И рушыжат, и марийжат, и курык марийжат, и тӱрлӧ марий кундемыште илыше тӱрлӧ марий-влакат палышаш улыт. Тидлан, конечно, книга полша. ФГОС-ын йодмыж почеш ямдылыме книга, программа-влак пырчын-пырчын погалтыт. Тиде куштылго паша огыл, но туныктышо ден шанчыеҥ-влак ик верыште огыт шого. Марий йылмым кугыжаныш йылме семын тунемше-влаклан книгам 2016 ийыште ямдылаш тӱҥалме. Тачысе кече марте кыдалаш классласе тунемше-влак тудым уроклаште кучылтыт. Шукерте огыл 5-ше классланат марий йылме книга ош тӱням ужын. Тиде книгаште ме погаш тыршенна, вот мемнан редакторна Галина Ивановна каласыш, илышлан тӧр кайыше текст-влакым. Тиде текст-влак негызеш тӱрлӧ программын йодмыж почеш текст-влак адакшым так ала-кужеч огыл вет погена. И тиде текст-влак илышын йодмыжлан келшыше улыт кызытсе илышын. Йоча-влакым марла кутыраш, мутланаш, йылмыштым шуараш таратыше-влак, текст-влак улыт. Учебник деч посна Шернур районын тале туныктышышт-влак паша тетрадьым ямдылаш кыртмен пижыныт. Кызыт марий йылме дене 5-ше ден 7-ше класслан паша тетрадь-влак ямде улыт. Марий йылме дене паша тетрадьым Шернур районысо 2-ше кыдалаш школын туныктышыжо Волкова Лилия Владимировна пырля луктынна. Тиде тетрадьлашке 5-ше, 7-ше классыште тунемше-влаклан тӱрлӧ сынан паша-влакым пуртымо. Тыште тыгакак уло йочан шӱм-чон порылыкшым шуарашлан вот тыште текст-шамыч улыт, тыгакак порылык кумылым виктарен шогашлан, но программа почеш, ФГОС-ын йодмыж почеш, могай тема-шамыч улыт, чыла тудлан келыштарен ыштыме. Марий литератур денат паша тетрадь у тунемме идалыклан сай пӧлек лийын. Тудым 5-ше да 6-шо класслан туныктыш институтын специалистше Надежда Гусева ямдылен. Паша тетрадь-влакын кӱлешлыкшым вуйлатышына Лариса Анатольевна учебно-методический паша шотышто проректорна умыленыт да кӱлешанлан шотленыт. Сандене таче тетрадь-влак тунемше-влакын шинча ончылнышт улыт, палдарыш автор. Паша тетрадь деч посна ок лий урокым эртарен колташ. Вот тыгаяк шонымаш дене марий литератур предмет денат паша тетрадьым лукташ Валентина Васильевна ден кутырен келшышна. Эн ончычак литератур программылан уэш каласем, тӱҥ программылан эҥертен марий калыкын ойпогыжым ӧрдыжеш кодым огыл, эн ончычак тидын гычын тетрадьым тӱҥалына. Тыште ойпогым негызлыме годым йоча калык мутым тачысе илышлан келшыше, тачысе тунемме дене кылдалтше калык мут-влакым тыште шонкален воза, тӱрлӧ калык мутлан, туштылане, калык пале-влаклан эҥертен сӱретым ышта. Туныктышо ден шинчаеҥ-влак учебник, паша программа, паша тетрадь дене гына огыт серлаге. Эше туныктымо учебный модуль-влакым ямдылат. Тудым уроклаште кучылтыт да тӱнямбал сетьыш вераҥдат. Тидын шотышто курыкмарий йылмым туныктышо-влакат шеҥгелан огыт код. Икманаш, чыланат у стандартын йодмыжым кече гыч кечышке кӱлеш семын шуктат. А паша тетрадь тудын ик ужашыже. Кызыт нуным районласе школлашке шарат да ончыкыжым моло класс-влакланат ямдылен тунемше ден туныктышо-влакым куандараш шонат. 35 шуйнышы усталык корно. Эрик Сапаев лӱмеш опер да балет театрын художественный вуйлатышыже юбилей касым эртара. Константин Ивановын бенефисше 2 октябрьыште эрта. Тудо театрын сценышкыже икымше гана исполнитель семын лектеш. Тудо тунемшыже театрын прима-балериныже Екатерина Байбаева дене дуэтыште выступатлат. Шке усталык корныжым Иванов 32 ий 3 сентябрьыште тӱҥалын. Лач тунам икымше гана Большой театрын сценышкыже лектын. Тидын деч вара карьерыштыже ятыр сольно да тӱҥ партий-влак лийыныт. Но карьерым ыштен шуктышо 35 ияш артистлан Йошкар-Олаште опер да балет театрын художественный вуйлатышыжлан шогалаш темлат. Вече жапыште тудо кок вере ыштен: Москваште да Йошкар-Олаште. Тылеч вара мӧҥгӧ пӧртылеш да таче мартеат опер да балет театрын художественный вуйлатышыжлан пашам ышта. Не провинциально провинциал. Тыге Константин Ивановын усталыкашше маналтеш. Москваште пашам ыштыме годымак мый провинциал лийынам, но Йошкар-Олаш толмеке версе театрым рӱдоласе кӱкшытыш нӧлташ шоненам, ойла Константин Иванов. Бенефис 2 октябрьыште 36 шагатлан Сапаев лӱмеш опер да балет театрыште лиеш. Йоча да самырык-влаклан театр рӱдерын артистше-влак Чебоксар оласе гастроль гыч пӧртылыныт. «Большие гастроли для маленьких зрителей» федерал программе почеш республикысе театр чуваш ончышо-влаклан «Приключения Чиполлино», «Гадкий утенок» йомак-влакым да «Вишневый сад» спектакльым ончыктен. Икмыняр кече гыч Чуваший гыч самырык-влаклан театр мемнан деке толеш. 2-шы, 4-шы, 5-шы октябрьыште «Недоросль» комедийым да «Репка» йомакым ончыктат. А 2-шы гыч 3-шы октябрь марте йоча да самырык-влаклан театр рӱдер Калмыкийыште, Элиста олаште йоча да самырык театр-влакын фестивальышкышт ушна. Ме октябрь тылзыште Элиста олашке кайышаш улына национальный йомак-влак фестивальышке. Тушко ме наҥгайна Миколай Рыбаков он пьесыш почеш шындыме «Алвыр ден ӱмыл» спектакльым. И тиде спектакль денак вараже ме ноябрь тылзыште кайна вес фестивальышке. Тудыжо эрташ тӱҥалеш Чебоксарыште. «Сказочная палитра» маналташ тӱҥалеш. Вот тиде национальный чуз-влакын фестивальыште лиеш. И тушто национальный пьеса-влак почеш шындыме спектакль-влакым ончыкташ тӱҥалыт. И меат вот тиде фестивальыште лийына и шке пашанам ончыктена. А у театр тургымым 13 октябрьыште Татьяна Соловьеван пьесыже почеш шындыме «Шкет кукун мурыжо» спектакль дене почеш. Мюзикл сынан поэтический спектакльым самырык режиссер Эрвина Гордеева шында. Йошкар-Олаште угенде пайрем эрта. 32 октябрьыште Чарла Кремльыште шурно да пакчасаска лектышлан пӧлеклалтше регион-влак кокласе пайрем лиеш. Марий тӱвыра рӱдерым палдарымыж почеш тиде кече марий-влакын ожнысо йӱлажын шотратшым ончаш толшо-влак дене пырля шукташ тӱҥалыт. Кремль кӧргыштӧ кинде, шӧр, мӱй, шыл урем-влак верланат. Нине уремлаш кондымо кочкыш йӧрвар дене сийлалташат лиеш. Тений поген налме пырче гыч келшымаш пучымышым шолтат. Пайрем эртыме жапыште предприятий, фермер да шке озанлыкым кучышо-влак ял озанлык кочко сатум ужалаш тӱҥалыт. Угенде пайремлан весела кумылым республикысе районла да марий-влак илыме регионла гыч фольклор коллектив-влак пуртат. Пайрем вашеш тӱвыра рӱдер тыгак шыжын йокмаже фотоконкурсым увертара. Пакчаште кушко шогалше ӧрыктарыше емыж саскан фотосӱретшым тӱвыра рӱдерын сайтышкыже але контактыш колташ лиеш. Пайремым Марий тӱвыра рӱдер, Российысе марий-влакын калыкле тӱвыра федерал автономийышт, Чарла Кремль, тыгак республикысе тӱвыра да ял озанлык министерстве эртарат.